Kwraksalo huijak koktwmani bisingtwi MBB airport ni simi chaya lama twi khe hasteo phainai khoroksa chwla tei khoroknwi bwrwino arrest khlaikha airport thanani police. Asalni patimano twiwi o kokno sakha airport thanani OC Sushant Dev. Patimano twi koktwmani bisingtwi sai mankha, huijak koktwma manjak tongmani hai kheno airport thanani police MBB airport ni simi khoroktham Bangladeshi no arrest khlaikha. Abo hai kheno sai mankha, borok phatar haste West Bengal o thangnani bagwi chaya lama twi khe hasteo sok phaikha hwnwi borokni tongthai Bangladesh hakotorni Chattogram amchaio hwnwi asalni patimano twiwi o kokno sakha airport thanani OC Sushant Dev. আমাদের কাছে খবর ছিল যে এমবিবি এয়ারপোর্টে তিনজন বাংলাদেশি আসবেন। সেই অনুযায়ী আমরা এমবিবি এয়ারপোর্টের স্টাফ সহ ওদের সহায়তায় আমরা তিনজন বাংলাদেশিকে আটক করি এবং আটক করে, যাদের মধ্যে একজন ছিলেন পুরুষ এবং দুজন মহিলা, তাদেরকে আমরা থানাতে নিয়ে আসি এবং তাদের এখন জিজ্ঞাসাবাদ করছি। তাদের বিরুদ্ধে আইনানুগ আমরা ব্যবস্থা নিচ্ছি। কোথায়, বাংলাদেশ কোথায় থেকে এসেছে এবং কোন দিকে এসেছে এবং কোথায় যাওয়ার পরিকল্পনা? ওদের বাড়ি বাংলাদেশে, চট্টগ্রাম, ফরিদপুর, দুই ডিস্ট্রিক্টে আছে। তো ওরা অ্যাকচুয়ালি যাবেন, ত্রিপুরার বাইরে যাওয়ার উদ্দেশ্য ওদের, ওয়েস্ট বেঙ্গল। আর বাকি আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করছি ওদেরকে। Abo hai kheno borokno thanao twlangjakmani yagulo patimano twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk airport thanani police. Yang tei khaksa phaising hwnkhe salbrumno hasteo Bangladeshi rok manjakmani patimano twiwi lukurok swngmung tisakha Tripura hasteno gateway swnamwi tongkha hwnwi. Abono twiwi sabo saktharmung nahorno haste haphang tei naimwthang bahini abo jorano kok sasinai. Bureau Report, Chini Khorang.